Kraj stanice beogradske mlad Sirijac leži. Iz vihora ljuta rata sa detetom beži. Ponudih im pomoć svoju, prozbori smo i reč koju za taj New York Times. Zarad Ameri okrivljujem vas. Isto tako ste zavadili nas. Rano zorom iz New Yorka stiže čudna vijest. Pijan Srbin toga jutra ispi piva 6. A svim pevaju muslimani, bulbul ptice svud na grani, peva hugan. Allah Ivana, selam aleikum. Kara Vučiću, selam aleikum. Hvala Srbijo, selam aleikum. Ole!